Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepc dienx taaih daaih duqv faah ziepc hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm ninh laengz huv njiec taux ndau, Ziouv maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo zaux duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix haih jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, kungx nzengc hnyouv yie sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv juangc jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hiaangx jienv mingh, taux yiem Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Orv, a'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv mienh muoz. I dauh fin-saeng die, Kaiv fin-saeng, Jiem En fin-saeng, baengh orn nyei saah? Baengh orn oc, a'hneiv buangh. Baengh orn nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz, mbuo yiem naaiv Esie Bung se heuc lungh muonz zanc, Youz Bung heuc lungh ndorm zanc nziouv nziouv. Se laengz zingh Tin-Hungh, mbuo heuc maaih lungh hmuangx yaac heuc maaih lungh ndorm. Mbuo daaih gapv doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih, mbuo gengh haiz longx hnyouv haic. Kaiv aac, Kaiv fin-saeng aac, ninh mbuo heuc wuov Kaiv fin-saeng laaix dienx taaih, dienx taaih gorn oix zuqc gorngv deix waac zipv mienh muoz ndaangc. Laengz zingh fin-saeng bun qangx yie ndaangc oc. Zien-zien nor horpc zuqc bun wuov, mbuo nyei wuov domh fin-saeng ndaangc aqv. Maaih guei liemh fin-saeng caux i fuqv fin-saeng nyei weic maiv duqv yiem ganh deic-bung laaix, ih zanc yiem naaiv Việt Nam deic-bung laaix, ninh wuov taaih fin-saeng gorngv wuov dienx taaih gorn naaiv, oix zuqc bun dienx taaih gorn gorngv ndaangc nyei. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng bun qangx. Yaac zoux yie fin-saeng mbuo yietc zungv nyei naaiv oc, liuz naaiv aengx zoux yie mienh muoz yietc zungv haih longx hnyouv aqv laaix, ih muonz benx zuqc naaiv leiz-baaix mbuo aengx zuqc nzuonx daaih buangh daaih. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix nor se maaih gong nyauv dien nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo oix zuqc lorz gong-mienh daaih camv jienv faaux, yaac oix zuqc aengx lorz ndau wuov, hnangv nor gorngv ndau wuov, mbuo heuc poux fai, poux fai dongh ninh mbuo zoux biauv wuov, yaac oix zuqc lorz naaic, zuqc lorz naaic nor maaih i nyungc jiex daaih norm leiz-baaix nor tiux deix jauv. Ganh nyei gong nor daaih zoux jienv mingh lorqc, mv baac zuqc aengx tiux deix i nyungc lingc geiv nyei maaih daaih. Liuz nor a'hnoi, a'hmuangx, a'hmuangx zungv mv duqv bueix biauv, bueix wuov jiex mbong yie mbuo nyei Taiv deic nor, dauh dauh hiuv duqv gorngv Ndoi Bui oc. Ndoi Bui se benx Janx-Baeqc Miuc-Laangz. Janx-Baeqc Miuc-Laangz mv baac weic zuqc yie mbuo nyei hungh, yie mbuo nyei hungh mingh taux norm dorngx duqv mbenc caux ninh mbuo jiu tong liepc bun ninh mbuo yiem norm dorngx, zien mv deix dorngx nor mv gaengh bun mienh yiem duqv. Benx yietc norm jiex yie mbuo heuc naaiv zingh maaih naaiv maaih norm ndoi, maaih norm mbong nor hlo nyei heuc Ndoi Suqc Tepv nor. Yiem nqa'haav maengx naaic se ninh yiem naaic hungh dinc naaic yiem naaic fatv nyei, hungh dinc fai benx hungh hitv kuonx nyei biauv, yiem jiex domh mbong gu'nguaaic naaic nor, Janx-Baeqc Miuc yiem nqa'haav maengx. Naaiv ninh mv leih mv go mbu'ziex. Naaiv hmuangx nor se duqv mingh caux Janx-Baeqc Miuc zoux leiz-baaix. Ninh nor caux Janx-Baeqc Miuc jiu tong, ninh mbuo nyei yiem zingh maaic nyei Baeqc Miuc nyei yietc zungv fin-saeng mingh buangh yiem zinh norm mbong oc, weic zuqc Baeqc Miuc laangz naaiv maaih jiu-baang yiem naaic nor, naaiv yie duqv mingh buangh ninh mbuo, caux ninh mbuo nyanc hnaangx, caux ninh mbuo jiu tong la'haaix, caux ninh mbuo nziaauc la'haaix. Liuz nor, lungh muonz zanc dauh baav ga'nziex niouv cie nzuonx nyei, yie ga'nziex niouv cie nzuonx weic zuqc jauv juiz, jauv njuotv, jauv faix haic, oix faaux jiex mbong liepc jiex ndoqv ga'nyuoz naaic. Naaiv yie bueix muonz wuov, yie lorz dorngx bueix oc, lorz dorngx bueix muonz wuov nor laaic duqv gorngv zuqc ndortv nyaah mbu'ziex nor mv baac ninh mbuo gorngv, hiuv duqv mbuo benx fin-saeng nor, ninh mbuo gorngv, O, mv siou nyaanh nor, fin-saeng meih gunv binc bueix aqv. Jiex se ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, naaiv kaeqv dorngx lorqc, ninh mbuo kaeqv dorngx ninh mbuo bueix naaiv jaax nyei, mv baac ninh mbuo hmuangx bun mbuo baeqc bueix. Yie bueix liuz jiez sin daaih huaang jienv mingh mbuox daaih ninh mbuo gorngv yie mi'aqv nor, mingh mbuox ninh mbuo lungh gaengh jiez sin nyei, ninh mbuo zungv gaengh jiez sin. Naaiv yie zuqc njiec ndaangc weic zuqc njiec daaih naaiv ndau wuov, zuqc maaih deix ndau wuov caangh laangh gong taux mingh liepc siang ndau wuov siang waac fai, se naaic ndau wuov jomc en fin-saeng mbuo heuc siang waac orqc. Benx siang waac, dienx taaih nyei siang waac oix cuotv yietc fingx, siang-fingx mienh nyungc, siang-fingx mienh. Liuz nor yie taux jomc en fin-saeng yie aengx caux dauh ndau wuov janx heuc Janx Suqc Qaqv benx Taiv Yaic, Janx Ba'ei nyei janx. Naaiv yie mbuo oix zuqc mingh njaaux ninh mbuo zoux dienx taaih nyei gong, liepc benx yietc fingx dongh ndau wuov benx siang-fingx heuc, mv fingx mienh heuc Sai Waa nor, hiuv duqv meih mbuo haiz jiex mv haiz jiex, benx heuc Sai Waa. Yiem Janx-Maan deic-bung yaac yiem Janx-Kaeqv deic-bung gapv-jaax deix dorngx naaic ninh mbuo maaih camv nyei, ninh mbuo fingx mienh mv baac maaih camv yiem mv deix dorngx. Naaiv ninh mbuo gengh mv nangc bieqc taaih deix naaiv jauv. Naaiv ninh mbuo oix zuqc muangx dienx taaih, dienx taaih tengx duqv ninh mbuo. Laengz zingh. Naaiv jiex daaih naaiv leiz-baaix gong se hnangv nor oc, fin-saeng, yie gorngv naaiv deix tov zuiz oc. O, mv baac nyungc a'hneiv lorqc. Laengz zingh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh bun wuov Kaeqv fin-saeng za'gengh jiex daaih ih jiex hnyangx naaiv gengh dienx taaih nyei gong za'gengh camv. Hiuv duqv gorngv Kaeqv fin-saeng za'gengh kouv nyei. Mv baac se tov Ziouv, tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng zoux jienv dienx taaih nyei gong mingh, bun dienx taaih nyei gong nqoi jangv jienv mingh. Hnangv jangx gorngv Kaeqv fin-saeng gorngv mingh bueix biauv, yaac ninh mbuo kaeqv biauv nyei janx-ziouv ninh mbuo maiv longc zinh. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ganh hiuv duqv ninh nyei bou, yangh bun fin-saeng naaiv yietc fuqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Se aengx bun wuov Yauh Fuqv fin-saeng die gorngv deix waac buangh doic mienh muoz, liuz aengx gorngv yietc norm leiz-baaix jiex daaih fin-saeng zoux nyei haaix nyungc gong, maaih haaix nyungc siang, aengx jaa gorngv jienv mbuo yietc dauh gorngv yietc nzunc hnangv. Laengz zingh, laengz zingh bun maaih qangx gorngv taux. Laengz zingh duqv maaih qangx aengx da'nqaang buangh mienh muoz oc. Jiex daaih nyei leiz-baaix se wuov zuqc jiex daaih wuov norm leiz-baaix duqv maaih qangx mingh huaav mungv naanc, mingh wuov Nam Mongh laangz, se maaih Nam Mongh laangz, janx mbuox heuc Butv Namv Pikv. Yiem wuov duqv maaih dauh muoc nor heuc Liuz Ziou oc, ninh duqv hoqc jangx Ging-Sou yiem wuov Sun Lorh Ging-Sou horqc dorngh, dongh yie mbuo mingh doqc nyei Ging-Sou horqc dorngh oc. Liuz ninh mingh taux wuov duqv liepc siang jiu-baang oc. Naaiv se maaih buonc mienh nor duqv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh liuz aeqv, ninh yaac benx wuov butv baengc, benx cancer, ndortv mi'aqv, daic mi'aqv. Liuz aeqv, ninh nyei auv caux ninh nyei ndo wuov fu'jueiv duqv longc ninh biauv zoux leiz-baaix. Ih zanc aeqv, laengz zingh Tin-Hungh yiem liuz Ziou mingh taux duqv dorh jienv fu'jueiv camv nyei, njaaux fu'jueiv liuz aengx maaih domh mienh aengx goiv hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh ziepc lengh laanh aqv. Ih zanc se ndo wuov duqv liemh fu'jueiv liemh domh mienh se zengv camv deix nyei, lamh longc yie mbuo lomh laanh. Laengz zingh Ziouv. Liuz aeqv, benx yie norm dorngx maaih lamh hnamv haic nyei, yaac duqv America mingh mbuox ndo wuov Seattle jiu-baang caux Portland jiu-baang dengv jienv funx benx ndo wuov yie mbuo jiu-baang sieqv, jiu-baang nziex, tengx jienv benx ndo wuov yie mbuo jiu-baang nyei liangx-ndeic. Nqa'haav hingv fu'jueiv haih duqv nzuonx daaih mangc Tin-Hungh nyei gong oc, haih duqv nzuonx daaih hoqc Tin-Hungh nyei gong naaiv haaix yiem nor. Ninh mbuo yaac jorm hnyouv haic. Dauh loz-orn dongh ninh mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv wuov, ninh sienx liuz Tin-Hungh ninh duqv fongc horc ndau daaih gomv leiz-baaix dorngh. Ih zanc ninh mbuo yaac gengh gapv jienv nyaanh oix gomv leiz-baaix dorngh aqv. Buatc longx haic nyei fangx, longx haic nyei fangx zeiv gorngv taux wuov Taiv-Guoqv, yie mbuo America mv nangc maaih liepc siang jiu-baang, kungx maaih maeqv daaih buatc ganh norm jiu-baang. Taiv bung maaih liepc ganh siang norm dorngx, liuz gengh buatc longx haic. Liuz aeqv, ndo wuov benx maaih lamh hnamv haic nyei. Liuz laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv nzuonx naaiv Taiv-Guoqv daaih yiem hnyangx-jeiv gox ziangh hoc 70 gong, duqv maaih qangx ndo wuov mingh tengx ndo wuov lomh nyei laangz aengx yietc hlaax nyieqc aengx oix zuqc mingh nzunc wuov baamz pikv dongh zinh ndaangc wuov yiem naaiv Taiv-Guoqv mv gaengh mingh America wuov duqv mingh zunh kuv fienx liuz duqv norm jiu-baang nyei naaic baamz pikv. Laengz zingh Tin-Hungh ih zanc zoux se ndo wuov maaih yiem jienv nyei, yie mingh taux wuov maaih i dauh loz mienh hnangv. Wuov deix siang nzengc. Wuov deix mingh loz, wuov deix mingh tin-dorngh nzengc i dauh hnangv nyei. Liuz ih zanc zoux leiz-baaix ziepc lengh laanh, aav lamh 20 laanh se zungv benx siang mienh, benx siang goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Mingh a'hneiv nyei oc, gorngv yietc hlaax nyieqc yaac mingh nzuonx aqv. O, laengz zingh yaac fu saeng-die nyei jiex daaih nyei gong-bou yietc norm leiz-baaix jiex mingh jiex daaih se maaih camv nyungc oc, camv nyungc siang yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Gu'nyuoz saeng-die aac, yietc norm leiz-baaix jiex daaih bun yie mbu'ndongx qangx gorngv deix waac zipv mienh muoz yaac gorngv jiex daaih maaih haaix nyungc siang. Wuov, laengz zingh Tin-Hungh oc, aengx duqv buangh yietc zungv. Liuz jiex daaih yietc norm leiz-baaix se mv maaih haaix nyungc camv lorqc. Liuz yie mbenc nyei gong nor, yie daaih oix mbenc wuov, mbenc deix gorngv waac nangv nangv nyei daaih weic tengx siang-sienx nyei mienh mv baac mbenc mv cuotv, mbenc jienv mingh nyei mv baac wuov, gox jienv mingh naaic zoux haaix nyungc yaac gauh donx nor, mv baac maaih hnyouv mbenc jienv mingh nyei. Liuz aeqv, yie mbuo nyei jiu-baang maaih dauh mienh gox aqv, ninh duqv ei wuov sou nor ninh duqv 100 hnyangx lorqc. Ninh se nzuonx tin-dorngh liuz mbuo tengx caux jienv ninh mbuo fungx ninh nyei sei. Jiex daaih naaiv daaih hnangv nor hnangv lorqc, mv maaih haaix nyungc lengc jeiv ndau haaix aqv. Liuz se daaih longx nyei mangc deix guaa fun hlaax hnangv nor hnangv aqv. Laengz zingh lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Jiem En fin-saeng aac, gorngv deix waac buangh mienh muoz, zipv mienh muoz, yietc norm leiz-baaix jiex daaih maaih nyungc siang, gorngv deix orn hnyouv mienh muoz oc. Fih hnangv nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc, yaac laengz zingh yietc zungv ndau wuov fin-suangx fin-saeng duqv maaih qangx aengx buangh yiem naaiv ndau wuov dienx taaih. Yie ganh nor laengz zingh Tin-Hungh yaac zorqv yie yietc zungv mienh muoz oc, hiuv duqv ndau wuov ih zanc muangx jienv nyei yiem biauv haaix dauh yaac laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx buangh doic yiem naaiv oc. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih norm leiz-baaix, yaac laengz zingh Tin-Hungh gorngv taux jangx fuqv fin-saeng gorngv taux nor mbuo mienh nyei jiu-baang. yiem Naa Mongh ninh mbuo jiez gorn gomv leiz-baaix biauv wuov oc, yaac liuz fin-saeng oc, ninh mbuo jiez gorn. Laengz zingh Tin-Hungh wuov weic zuqc buatc ninh mbuo tong norm fienx, yie mbuo zuqc maaih norm wuic caangh laangh oc, wuov gorngv taux cuotv fienx bun gomv leiz-baaix biauv. Nor wuov janx ninh mbuo yaac hneiv tengx dengv jienv liuz naaiv cuotv fienx wuov zoux bieiv nyei wuov janx ninh a'hneiv tengx jienv buatc mbuo mienh nyei, maaih mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh se duqv maaih qangx caangh laangh deix ndau wuov zoux hnyouv gorn nyei gong oc, jiex daaih norm leiz-baaix. Liuz aengx caux jienv ndau wuov gorx-kaeqv oc caangh laangh deix taux gong, dienx taaih nyei gong. Se laengz zingh Tin-Hungh duqv buatc maaih qangx fu-sux Tin-Hungh jangv jienv mingh. Hnamv daaih ga'naaiv duqv gengh tengx mbuo mienh hnamv benx nor, mv baac mangc mangc liuz hnamv daaih mv zeiz aqv oc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih camv nyungc gong daaih zuqc tengx borngz buoz mv benx, benx tiux mingh tiux daaih, zunc hnyouv nor mbuo daaih tengx jienv hneiv fu-sux Tin-Hungh oc. Hnangv naaic hnamv daaih hnangv naaic. Naaiv yie ganh ih hnoi zuqc aengx ziangx liuz aengx nziaauc daaih jaiv jangv bung ziangx buoz-zaux liuz zaux ziangx sin daaih zuqv jienv lui-houx naaiv, weic zuqc yie mbuo naaiv ga'hlen caangh laangh daaih lauh aqv, yiem wuov jiu-baang ga'hlen maaih diqv dien ndau wuov ninh, yie mbuo gomv ziangx guaax mi'aqv, ga'ndiev mv duqv wuotc cement, weic zuqc wuotc daaih nyanc hnaangx lo haaix, bun fu'jueiv doqc sou. Ih zanc yie mbuo zuqc caeqv fu'jueiv maaih i guanh fu'jueiv ninh camv daaih nor zuqc caeqv daaih bun njaaux fu'jueiv nyei jauv. Hnangv nor mv nangc mbienc, yie mbuo dingc daaih liuz nor ih hnoi yaac tengx jienv ninh mbuo wetv ndau, tengx jienv zoux ndau wuov njang hnoi aengx yietc hnamv daaih yietc hnoi zuqc jangx gorngv bun cement oc, mbuo nzaatv cement ngaengc wuov, bun ninh haih zoux ziangx liuz nor, haih mbienc deix bun jiu-baang mienh muoz ninh mbuo nyanc hnaangx fai jiu tong doic fai oc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se yietc zungv dongh ih yietc daaih oc duqv zoux. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh fin-saeng oc, duqv bouh mengh gong-bou cuotv daaih. Hiuv duqv gorngv kaeqv fin-saeng dienx taaih nyei gong aengx duqv fin-saeng bieqc daaih tengx jienv borngz buoz se kaeqv fin-saeng tutv wuov ndaam heng deix bun fin-saeng tengx jienv ndaam se bun kaeqv fin-saeng nyei ndaam aengx gauh heng deix se. Hiuv zungv oix ndaam loh, bun fin-saeng ndaam nzengc. Kaeqv fin-saeng ninh zungv oix tutv oc, tutv ndaam nzengc bun fin-saeng aqv. Nqa'haav hingv aengx dienx taaih gorn nyei aengx maaih borqv jienv mingh nyei gong-mienh. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie ganh nyei nza'hmien buonc se jiex daaih yietc norm leiz-baaix naaiv nyei mbu'ndongx qangx se laengz zingh Ziouv dorh jienv ih hnoi yiem naaiv lengc jeiv jiu-baang. Liuz mbuo duqv dingc daaih yiem hnyangx 2024 se maaih nzunc hmuangv doic nyei wuic. Liuz yaac nqaeqv yietc hnyangx mi'aqv, ih hnyangx se aengx daaih maaih. Liuz yaac yietc zungv gong-mienh se caangh laangh daaih gorngv mv cingv haaix dauh nyei fin-saeng daaih mbenc se lengc jeiv bun buonv-deic fin-saeng ganh aqv, ganh mbenc se laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi se duqv mienh mv camv ndongc haaix, se duqv taux aav lamh deix 200 mienh, aav lamh deix taux 100 doix fai 200 mienh nyei daaih juangc jienv yie cai-doix wuic. Jiex daaih ih zanc se buatc aqv, mbuo yaac fin-saeng mbuo oix zuqc daux gaux weic jienv zaangc jiu-baang buatc se mau njiec daaih, maiv nangc ngorc Tin-Hungh nyei waac hnangv zanc aqv. Buatc cai-doix nyei jauv naaic gorngv taux 200 mienh, yiem naaiv jiu-baang mienh camv naaic 200 mienh naaic mbuo funx gorngv za'gengh zoqc nyei nyungc wuov. Zungv maiv gaengh dorng jaa cai-doix nyei mienh zungv daaih maiv gaengh taux 50 gouv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv za'gengh zoqc. Mbuo buatc taux norm dorngx mbuo nzauh taux nqa'haav hingv nyei. Se hnangv nor hnangv oc. Hnangv nor se mbuo yietc zungv mbuo juangc jienv gorngv deix waac jiu tong bun mienh muoz hiuv taux yietc norm leiz-baaix nyei gong-bou jiex daaih se norm ziouc mbuo oix daux gaux weic mienh muoz. Tov wuov Jiem En fin-saeng daux gaux weic mienh muoz. Yie maaih dauh fun oc, maaih dauh fun naaic jang dorh mingh ndie-sai ninh butv juangv sin jorm, mingh taux aav lamh deix 39, lamh deix 40 jorm nyei dorngx. Ih zanc ninh yiem jienv ndie-sai biauv. Tov saeng tengx jienv daux gaux weic bun ninh nyei mbuox se heuc wuov, ei janx mbuox se Sân Thị Kim. Dongh naaic da'nyeic yaac daux gaux weic nyei sieqv dorn, nyei sieqv dorn dongh wuov, nor dauh youz cie kuangx ninh nyei buoz, ndorpc buoz wuov, buoz zaangv nyei wuov mbungv nauv mingh. Ninh ih zanc ndie-sai beu jienv, ndie-sai gorngv zuqc beu juqv norm leiz-baaix cingx daaih bun koi. Aengx se maaih mbuo aengx jeiv hlang deix nziex mbungv ninh aqc duqv ziangh, ninh mbuo koi siepv lorz nzauh heix ninh mv gaengh borqv duqv jienv nyungc wuov. mienh jienv mienh daaih borqv jienv mbungv ba'zangv naaic, buoz mbungv nauv jienv, mv gorngv maaih daaih yiem jienv wuov ndau daaih longc jiex mingh jiex daaih. Maaih daaih yiem biauv maaih daaih kouv dingc aqv. Ninh zungv mv noic duqv ninh nyei buoz longx, ninh oix mingh ndeic heix aqv. Mienh jienv mienh, nduqc jiex buoz hnengx jienv gunv daaih jiex mingh jiex daaih zoux gong lorqc. Gengh mienh jienv mienh. Nyei sieqv dorn naaic gengh yietc dauh mienh jienv mienh, zic duqv ceng hnangv naaic lorqc. Laengz zingh Ziouv. Tov fin-saeng tengx daux gaux oc. Fin-saeng naaic daaih wuov ndiev bung deix mun nyei baengc ni, mv douc haaix nor mun nyei baengc. Laengz zingh fin-saeng tengx jienv jangx naaic, mv baac maaih mun nyei baengc se daaih hnamv daaih dangh naaiv dorh buoz-juangv naaic dongh deix baengc naaic daaih camv jienv faaux. Longc jienv geh se bun fin-saeng aengx tengx jienv daux gaux weic bun dongh mv deix naaiv norm baengc naaiv za'gengh aqc nyei. Maaih deix butv se duqv zorc longx yaac duqv cuotv ndie-sai daaih. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi dongh dauh naaic sen yaac duqv nzuonx daaih. Se mbuo yaac tengx jienv daux gaux weic wuov yunh zoih nyei sieqv dorn dauh nqenx Ziouv yaac nzuonx daaih. Se deix i dauh duqv cuotv ndie-sai mi'aqv. Mv baac se maaih mienh maaih daaux nqaang bieqc nyei, mv baac mbuo se mv hiuv duqv fienx, mv haiz ninh mbuo heuc fienx, mbuo tengx daux gaux mbuo yaac mv hiuv, daaih mbuo daaih nzuqc zunv daux gaux weic yiem naaiv jiu-baang weic norm baengc. Jiem-fin heuc daux gaux weic ninh nduov maiv maaih baengh orn, hnyouv mun, maiv haih longx. Jiem-fin nduov yiem Portland wuov. Jiem-fin gorx, daux gaux weic ninh. Zoux nyungc hnyouv mun nor. Hnyouv mun fai? Hnyouv mun nyungc baengc, daaih mbuo aqc zorc nyei lorqc, daux gaux tov Tin-Hungh zorc. Hnyouv mun, mba'nziu mun fai la'kuotv mun fai hnyouv mun, hnyouv mun. Hnyouv mun naaic maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc. Yiem hmuangv doic fai, yiem hmuangv doic fai, fu'jueiv diex maac fai, gorx-youz fai, ziex nyungc naaic hnyouv mun naaic ninh nzuqc zunv naaic gengh maaih jangv nyei lorqc. Tin-Hungh hiuv oc. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Tov yietc zungv fin-saeng yaac caux jienv juangc hnyouv, juangc fiem, juangc sienx fim daux gaux yaac mbuo mienh muoz yaac lomh nzoih tengx jienv daux gaux oc. Mbuo cuotv qiex lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo taan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih se dongh benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, benx dongh yie mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv, yaac maaih lamh bangc nyei Tin-Hungh. Cuotv liuz Ziouv, maiv haaix dauh haih tengx duqv yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac, yie mbuo yaac sienx gorngv yie mbuo ganh maiv haih zoux nyei, Tin-Hungh ganh haih zoux duqv. Yie mbuo jouh meih, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh, sung meih maaih hatc maaz nyei buoz tengx korv-lienh, zorc yie mbuo dauh dauh mouz laanh mienh. Ih zanc yie jangx taux nduov wuov Zanc Fin-Saeng nyei m'sieqv dorn, nduov wuov ninh, nduov wuov zuqc cie ziangh mun daaih, ih zanc beu jienv nduov wuov juqv norm leiz-baaix yaac maiv gaengh longx nzengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx ninh, gunv ninh maaih hnyouv oc, jienh nyei yaac za'gengh jiex oix zuqc zoux gong mv baac buoz za'gengh maiv nangc longx nzengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh ninh, tengx ninh haih nduov wuov zorc longx siepv-siepv nyei, liuz ninh haih maaih nduov wuov buoz haih nzuonx daaih, haih zoux gong bieqc cuotv, mv mun. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hiuv gorngv tov Tin-Hungh ganh ziux goux yaac tengx. Ziouv aac, jangx taux nduov wuov Sen Giqc Gim ninh nduov wuov mv nangc longx bieqc ndie-sai biauv mi'aqv. Tov Ziouv korv-lienh zinh jorm 40 nyei dorngx za'gengh jorm nyei nor, Ziouv aac, mbuo maiv hiuv duqv ninh nyungc baengc, Tin-Hungh nyei. Tov meih maaih hatc maaz nyei buoz lienh zorc ninh oc, bun ninh sin laangh, bun ninh haih duqv hitv kuonx. Tov Singx Lingh zoux gong bun ninh hnyouv ninh sin zaangc nduov wuov yietc zungv duqv zorc yiem Singx Lingh daaih, bun ndie-sai maaih nduov wuov ndie maaih cong-mengh maaih za'eix haih zorc duqv ninh nyei baengc. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv korv-lienh tengx naaiv dauh mienh muoz, yaac fih hnangv nyei jangx taux nduov wuov mungv nyei baengc yiem nduov wuov Janx-Zei fin-saeng mbuo, Zanc Fin-Saeng mbuo nyei jiu-baang yiem naaiv norm laangz, dongh buangh zuqc naaiv deix baengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yaac laengz zingh Ziouv dongh meih dau yie mbuo daux gaux nyei waac. Nduov wuov maaih camv dauh dongh bieqc ndie-sai ih zanc yaac duqv longx daaih nzuonx biauv. Mv baac corc maaih camv dauh dongh yie mbuo maiv hiuv nyei wuov deix, Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Meih yaac hiuv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc meih korv-lienh. Tov meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz zorc ninh mbuo oc. Korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei sin zaangc duqv zorc, yaac bun ndie-sai maaih cong-mengh yaac maaih za'eix lorz duqv ndie horpc puix duqv ninh mbuo nyei baengc weic haih tengx ninh mbuo haih longc siepv fih hnangv. Ziouv aac, yie mbuo ganh baamh mienh zoux maiv zaqc nyei, yie mbuo tov jouh meih, tov meih ganh tengx yie mbuo, dorh yie mbuo, tengx naaiv deix yietc zungv mienh muoz, jangx taux Jiem-Fin Gorx yiem Portland jiu-baang. Ninh mbuo hnyouv mun nyei jauv, yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh yaac hiuv ninh mun nyei jauv se haaix nyungc. Mv baac Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx ninh. Wuov Tin-Hungh ganh haih tengx mouz laanh mienh nyei ziangh maengc, maiv gunv butv nyei baengc, sin zaangc nyei baengc, lingh wuonh nyei baengc, hnyouv nyei baengc, Tin-Hungh yaac zorc duqv nzengc. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, tengx ninh, bun ninh hiuv gorngv maaih Tin-Hungh, bun ninh maaih lamh hnamv, mv maaih haaix nyungc haih zoux bun ninh wuov nzauh mun jiex ndaangc. Se gorngv ninh zorqv ninh mun nyei fungx bun Ziouv korv-lienh, weic zuqc Yesu wuov mun weic ninh mi'aqv yiem ziepc nzaangc jaax, nyungc-nyungc mun, nyungc-nyungc kuonx hnyouv, nyungc-nyungc nzauh, Ziouv Yesu tengx zipv yaac ndaam nzengc. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh hnyouv, biux mengh meih nyei wuov njien-youh baengh orn liouc cuotv yiem ninh hnyouv weic bun ninh maaih qaqv, weic Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zorc ninh nyei hnyouv, bun ninh maaih baengh orn yiem Singx Lingh, yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac daaih. Yie mbuo laengz zingh meih weic naaiv deix mienh muoz yaac yie mbuo ih muonz wuov jiez gorn muangx Ging-Sou nyei jauv yietc zungv dongh yie mbuo zoux nyei. Tov Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc yaac bun dongh yie mbuo mienh muoz yiem haaix norm deic-bung yaac baac ninh mbuo muangx naaiv deix dienx taaih. Ziouv aah, bun ninh mbuo za'gengh orn hnyouv, bun ninh mbuo hiuv gorngv maaih Tin-Hungh mangc jienv ninh mbuo, maaih Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, caux ninh mbuo jiu tong. Liuz yie mbuo yaac sienx Ziouv nyei mienh muoz maiv gunv yiem haaix, yaac se benx Giduc mienh dongh maaih hnamv maaih hnyouv korv-lienh laanh tengx laanh, laanh zorc laanh, laanh kuinx laanh, yaac bun yie mbuo maaih lamh hnamv haih sienx wuonv, yaac maaih wuov bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac dongh ih muonz yie mbuo hoqc nyei Ging-Sou. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Aamen. O, laengz zingh fin-saeng oc. Haaix norm norm ziouc bun qangx njaaux fuqv fin-saeng die njaaux Ging-Sou oc. Norm hoc bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng die oc. O, nduov wuov mbuo yiem jienv hoqc Ging-Sou borqv jienv daaih nyei jauv-louc oc, yiem liepc wuonv gorn-ndoqv nyei hoqc Ging-Sou nyei jauv, weic oix bun mbuo hoqc Ging-Sou ei ninh nyei jauv-louc, ei wuov Tin-Hungh jiez gorn zeix lungh zeix ndau mingh taux nqa'haav Ziouv Yesu aengx da'nqaang daaih yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac mbuo ih zanc nyei ziangh hoc mbuo daaih taux corc yiem jienv loz-ngaengc fuqv nyei, mbuo oix hoqc taux gorngv nduov wuov buatc mbuo nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv oc, buatc mbuo Tin-Hungh ziangh daaih benx nduov wuov cing-nzengc. Ninh cing-nzengc haic liuz, ninh yaac nzorng zuiz. Haaix zanc mbuo baamh mienh oc, ninh nyei baeqc fingx dongh ninh ginv daaih, lengc jeiv ginv daaih wuov I^saa^laa^en Mienh wuov, se gorngv ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh zungv oix zuqc bun ninh mbuo buangh kouv weic mborqv njaaux ninh mbuo nyei, aengx duqv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Liuz Tin-Hungh yaac aengx oix guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx oix zorc ninh mbuo longx hnangv nor. Ninh jauv-louc ninh daaih hnangv nor. Naaic yaac aengx taux mbuo baamh mienh nyei naaiv baamh gen caux jienv, mbuo yietc zungv dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh naaiv, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh nyei en zingh naaic gengh hlo haic bun mbuo. Se gorngv mbuo zoux mv benx, ninh yaac oix mborqv njaaux mbuo hnangv domh mienh nor. Fu'jueiv zoux mv benx oix mborqv njaaux weic mv bun ninh gauh waaic mingh wuov hingv. Se gorngv ninh mbuo haih goiv hnyouv, Tin-Hungh yaac guangc zuiz bun ninh mbuo, liuz Tin-Hungh aengx zorc ninh mbuo longx hnangv nor. Mbuo hoqc jienv daaih taux ih hnoi se gorngv taux yiem yietc buonv Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei fiev daaih nyei sou se heuc Yo^en, Yo^en Ging-Sou, yiem ndau wuov benx Tin-Hungh douc waac mienh nyei yietc dauh. Nor ninh fiev gorngv taux njaaux mbuo taux gorngv ndau wuov I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz, Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei hnoi. Norm hnoi naaic Tin-Hungh oix siemv dingc zuiz. nyei hnoi daaih taux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz guangc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Liuz aeqv, ndau wuov Tin-Hungh oix bun naanc zingh daaih taux ninh mbuo weic mborqv njaaux ninh mbuo, se bun jupc nyeic faanv weic dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv nor, ih hnoi naaiv mbuo se hoqc taux Yo^en Sou yiem da'1 zaang da'1 yiemc mingh lorz 20 yiemc, se yietc zungv da'1 zaang oc. Mbuo aengx oix borqv jienv mingh yiem da'2 zaang 12 yiemc mingh taux 17 yiemc, dongh Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv, za'gengh oix zuqc goiv hnyouv weic duqv Tin-Hungh aengx ziouc tiuv hnyouv maiv dingc ninh mbuo zuiz fai mv mborqv njaaux ninh mbuo, aengx zorc ninh mbuo longx nyungc. Hnangv naaic, ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux jupc nyeic faanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Jupc nyeic faanv weic benx mborqv njaaux nyei jauv hoic ninh mbuo daaih bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Hnangv naaic ih hnoi nyei jauv-louc se oix bun nqoi benx buo douc. Da'yietv douc se Tin-Hungh mborqv njaaux I^saa^laa^en Mienh bun jupc nyeic faanv. Liuz da'nyeic douc se Tin-Hungh oix bun ninh mbuo, oix heuc ninh mbuo goiv hnyouv. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo goiv hnyouv. Tin-Hungh nyei douc waac mienh Yo^en mbuox ninh mbuo goiv hnyouv. Tin-Hungh longc douc waac mienh gorngv mbuox ninh mbuo. Liuz jiex daaih da'faam douc se gorngv taux se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo aengx haih duqv longx. Hnangv naaic mbuo mangc gaax oc. Yo^en naaiv dauh douc waac mienh naaiv se maiv nangc hiuv ninh nyei jauv-louc oc, weic zuqc Ging-Sou mv duqv gorngv ndaauv taux ninh nyei jauv oc. Kungx yiem da'1 zaang da'1 yiemc kungx gorngv taux gorngv naaiv se Be^tu^en nyei dorn, Yo^en, zipv Ziouv nyei waac oc. Hnangv naaic mbuo kungx hiuv taux gorngv ninh se benx Be^tu^en nyei dorn, ninh mbuox heuc Yo^en. Hnangv naaic ninh duqv zipv Ziouv nyei waac, douc Tin-Hungh nyei waac bun taux I^saa^laa^en Mienh. Liuz aeqv, maaih deix gorngv Yo^en se nyei seix zeiv se yiem ndaangc Yesu cuotv seix 500 hnyangx mingh lorz 400 hnyangx mbu'ndongx dorngx. Maaih deix yaac gorngv, nziex yiem ndaangc Yesu cuotv seix 800 hnyangx mingh lorz 400 hnyangx, weic zuqc gengh zaah maiv cuotv taux ninh nyei jauv-louc nyei. Gauh camv se gorngv taux gorngv nziex yiem 500 hnyangx mingh lorz 400 hnyangx. Se gorngv benx douc nor se benx ndau wuov Persia, Persia se Iran deic-bung, dongh ih zanc mbuo gorngv America mingh mborqv ninh mbuo deic-bung naaic. Iran deic-bung, Persia gunv lungh ndiev nyei, ninh mbuo gengh maaih baeng henv haic, ciouv haic. Liuz aeqv, ninh mbuo haih daaih mborqv I^saa^laa^en deic-bung nyei. Liuz aeqv, maaih deix gorngv ndau wuov dongh gorngv jupc nyeic faanv naaiv se gengh jupc nyeic faanv daaih nyanc ninh mbuo gaeng-zuangx fai, fai ndau wuov Persia nyei janx-baeng faanv camv gorx daaih mborqv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh hnangv jupc nyeic nor fai. Naaiv se ndau wuov maiv haih dingc, za'gengh dingc. Mv baac nzutv zunv se daaih gorngv benx Tin-Hungh mborqv njaaux I^saa^laa^en Mienh weic ninh mbuo baamz zuiz. Tin-Hungh mbenc ziangx norm hnoi, dongh wuov Tin-Hungh oix dingc zuiz I^saa^laa^en Mienh naaic norm hnoi naaic mbenc jienv aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo zungv oix zuqc buangh kouv aqv nyungc. Liuz aeqv, Tin-Hungh nyei douc waac mienh douc mv deix waac daaih donv taux I^saa^laa^en Mienh, heuc ninh mbuo norm hnoi taux fatv aqv, meih mbuo za'gengh buangh kouv aqv. Liuz mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax orqc, mbuo daaih mangc gaax naaiv ndau wuov jopv nyeic faanv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv-louc hnangv nor orqc. Yie oix zuqc zatv bun, tov bun mbuo buatc orqc. Yo^en douc waac Tin-Hungh nyei hnoi taux, Tin-Hungh nyei hnoi eix leiz se benx dingc zuiz nyei hnoi oc. Tin-Hungh mbenc ziangx norm hnoi daaih dingc zuiz I^saa^laa^en Mienh taux aqv. Liuz Tin-Hungh longc ninh nyei douc waac mienh heuc Yo^en gorngv deix waac oc. Gorngv, naaiv se Be^tu^en nyei dorn, Yo^en, zipv Ziouv nyei waac gorngv, Meih mbuo mienh gox mienh aac, muangx naaiv deix waac maah! Yiem deic-bung nyei yietc zungv baeqc fingx oix zuqc baeng m'normh muangx. Yiem meih mbuo ziangh nyei hnoi-nyieqc fai meih mbuo nyei ong-taaix nyei hnoi-nyieqc, maaih naaiv nyungc sic cuotv jiex nyei fai? Benx waac-naaic oc. Eix leiz se mv kang sic naaiv meih mbuo yietc zungv baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh oix zuqc muangx. Mv gunv mienh gox mienh lunx, mv gunv haaix dauh, meih mbuo za'gengh oix zuqc baeng m'normh muangx aqv. Weic zuqc mv kang sic naaiv za'gengh nduov wuov kouv haic, benx yietc norm domh naanc zingh oix taux meih mbuo I^saa^laa^en Mienh aqv. Waac-naaic naaic gaax, nduov wuov, yiem meih nyei hnoi-nyieqc fai yiem meih nyei ong-taaix nyei hnoi-nyieqc naaic, maaih jiex naaiv nyungc sic cuotv nyei fai? Bun cing gorngv naaiv nyungc sic, naaiv nzunc nyei kouv naanc naaiv gengh mv gaengh maaih jiex, mv gaengh maaih jiex cuotv daaih, gengh kouv haic nyei, gengh oix zuqc baeng m'normh muangx oc. Hnangv haaix nor kouv? Da'faam yiemc gorngv, zorqv naaiv deix sic mbuox meih nyei fu'jueiv, yaac bun meih mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuox ninh mbuo nyei fu'jueiv, yaac bun ninh mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuox ninh mbuo nyei fun-faqv. Se eix leiz mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, mv daan meih mbuo ganh oix zuqc baeng m'normh muangx hnangv, meih mbuo oix zuqc gorngv mbuox mbuo nyei fu'jueiv hiuv gorngv naaiv norm hnoi-nyieqc, dongh wuov Tin-Hungh oix siemv dingc zuiz nyei hnoi-nyieqc naaic, da'faanh aqv yaac bun ninh gorngv sing cuotv mingh bun fu'jueiv duqv haiz se jienv, mv daan meih mbuo domh mienh hnangv. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, naaiv deix sic dongh oix cuotv naaiv, oix hoic yietc zungv baeqc fingx liemh fu'jueiv se jienv mi'aqv. Fu'jueiv yaac zuqc hiuv, goiv hnyouv nyei ziangh hoc fu'jueiv yaac zuqc se jienv goiv hnyouv nyungc. Mbuo mangc gaax, kouv nyei jauv hnangv nor, da'feix yiemc gorngv jopv-nyeic guanh nyanc nzengc nyei, nyanc nzengc nyei, domh jopv-nyeic daaih nyanc, domh jopv-nyeic nyanc nzengc nyei, jopv-nyeic ndaix daaih nyanc, jopv-nyeic ndaix nyanc nzengc nyei, jopv-nyeic tiux daaih nyanc. Naaiv se gorngv taux gorngv mv kang naanc zingh naaiv benx jopv-nyeic, jopv-nyeic faanv daaih nyanc ninh mbuo nyei gaeng-zuangx. Gorngv taux gorngv yietc baan jiex liuz yietc baan, yietc nyungc jopv-nyeic daaih nyanc liuz zengc, corc se aengx mv dingh, aengx maaih ganh nyungc jopv-nyeic aengx daaih nyanc nyungc, jopv-nyeic guanh nyanc zengc nyei, domh jopv-nyeic daaih nyanc aqv. Domh jopv-nyeic nyanc zengc nyei, jopv-nyeic ndaix daaih nyanc, jopv-nyeic ndaix nyanc zengc nyei aengx jopv-nyeic tiux daaih nyanc aqv. Naaiv nor bun cing gorngv yietc baan jiex liuz yietc baan aengx daaih taux aqv, kouv, gengh kouv haic aqv nyungc. Hnangv nduov wuov jopv-nyeic daaih nyanc gaeng-zuangx nyanc ninh mbuo nyei ga'naaiv nor, gengh faanv daaih camv gorx aqv. Liuz aqv, mangc gaax, dongh haaix deix mienh yaac zuqc goiv hnyouv, oix zuqc muangx. Yiem naaiv gorngv diuv nquin nyei mienh oix zuqc nyie daaih nyiemv. Diuv nquin naaic ninh se mv gunv haaix nyungc, diuv nquin daaih se njien-youh, baaux nzung fai ni, guanv tien fai ni, bueix ndau nziaauc fai ni, gorngv waac mbiouh mbiouh nyei fai ni, mienh gorngv taux gamh nziex jauv yaac dongz mv zuqc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo daaih nquin mi'aqv, mongh mongh longx longx nyei yiem mi'aqv. Mv baac yiem naaiv gorngv taux gorngv diuv nquin nyei mienh oix zuqc nyie daaih nyiemv. Hopv diuv nyei mienh aah, oix zuqc nzauh nyiemv, weic zuqc gaam nyei diuv dangx mi'aqv, maiv taux meih mbuo nyei nzuih aqv. Maaih guanh henv haic nyei fingx zungv saauv maiv hingh daaih mborqv yie nyei deic-bung. Wuov fingx nyei nyaah hnangv sienh nyei nyaah nor, ninh nyei nyaah ngau hnangv sienh nyei nyaah ngau nor. Gorngv taux yietc fingx mienh oix daaih mborqv I^saa^laa^en Deic-Bung, se ndau wuov mbuo diuv nquin nyei mienh zuqc nyie daaih, mv haih hnangv nor nquin jienv yiem fai mv haih hnangv bueix jienv yiem, zuqc nyie daaih. Maaih deix ging dongh nyei jauv dongh zuqc meih mbuo taux faatv aqv. Da'cietv yiemc, Ninh baaic waaic nyei a'ngunc hmei yaac pai yie nyei ngongh nyorx biouv ndiangx. Ninh maeqv nzengc ndiangx-ndopv, maeqv liuz zoi guangc ndiangx-nquaah mbopv baeqc nyei, oix zuqc nzauh nyiemv hnangv dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv suqv jienv la'maah ndie-cou nzauh nyiemv ninh lunx nyei ziangh hoc gorngv ziangh wuov dauh gox. Fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv yiem Ziouv nyei biauv dangx mi'aqv. Fu-sux Ziouv nyei sai mienh ziouc nzauh nyiemv. Naaiv se gorngv taux norm ziangh hoc za'gengh kouv haic. Ndau wuov mbuo nyei gaeng-zuangx liangx-ndeic naaic, a'ngunc hingx mbuo haic naaic, maaih win-wangv bieqc daaih, maaih jupc-nyeic bieqc daaih nyanc nzengc, nyanc taux ndau wuov zengc ndiangx-gorn hnangv, ndopv la'haaix maeqv nzengc, zengc ndiangx-gorn mbopv baeqc nyei, ndiangx-nquaah la'haaix maeqv nzengc aqv. Zuqc hnoi mbuo, ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh za'gengh oix zuqc nzauh nyiemv duqv aqv. Norm hnoi oix taux aqv, norm dingc zuqc yie hnoi taux aqv. Mbuo zungv oix zuqc nzauh nyiemv hnangv yietc dauh m'sieqv dorn ndau wuov gorngv ziangh wuov, gorngv dingc ziangx dorn mi'aqv. Liuz ninh dorn daic, mv duqv dorng jaa, mv duqv gapv huonh, ninh dorn, ninh dorn, wuov dauh dorn dongh ninh gorngv ziangh wuov daic mi'aqv. Ndongc naaic nzauh aqv nyungc. Liuz aeqv, aengx nyauv taux haaix nyungc? Nyauv taux buoqc zaangc nyei dorngx se jienv yiem da'juov yiemc. Liemh ndau wuov fongc horc ziec nyei ga'naaiv, maiv maaih haaix dauh dorh ga'naaiv duqv fongc horc ziec aqv. Leiz-baaix dorngh nyei gong, sai mienh nyei gong dingh nzengc aqv. Weic zuqc gengh maaih domh heiv sic daaih taux aqv. Tin-Hungh mborqv njaaux nyei jauv. Yie jangx taux norm dorngx, yie jangx taux gorngv ndau wuov Tin-Hungh gengh nzorng zuiz nyei aqv. Gorngv mbuo baamz zuiz, deix zuiz dorngc Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh gengh mborqv njaaux. Ninh maiv liouh, maiv gunv ndau wuov sai mienh ndau wuov fu-sux ninh fai leiz-baaix dorngh singx dinc ndau wuov ninh mbuo zoux daaih weic Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh zungv maiv ndau korv-fiqv nyei aqv. Mv korv-fiqv, mv tengx jienv ndau wuov korv-fiqv aqv. Weic zuqc yietc zungv mienh waaic nzengc aqv. Ninh mbuo hnyouv waaic nzengc, ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei jauv, buov ziec nyei jauv guaih zoux tong leiz hnangv aqv. Hnangv naaic zic duqv mborqv njaaux se jienv nyei nyungc. Siemv dingc nyei ziangh hoc biaux maiv ndutv, maiv gunv benx sai mienh mv baac biaux maiv ndutv, gorngv mv goiv hnyouv aqv. Jiex daaih da'10 yiemc oc. Lingh ndeic huaang nzengc mi'aqv. Ndau mborngx nqaai nyei, weic zuqc mbiauh zuqc mietc. Siang-a'ngunc diuv nqaai mingh, ga'lanv youh yaac dangx mi'aqv. 11 yiemc. Zoux ndeic nyei mienh aah! Oix zuqc nzauh aqv. Peux a'ngunc hmei nyei mienh aah! Oix zuqc nzauh nyiemv, weic zuqc mbiauh witv caux mbiauh mbaali liemh lingh ndeic nyei gaeng-zuangx zuqc mietc nzengc. A'ngunc hmei nqaai nzengc, ngongh nyorx biouv ndiangx nyaux mi'aqv. Ziqc liouh biouv ndau ndiangx caux ba'jaauh biouv, daau ndiangx, daau ndiangx, daau ndiangx caux ba'jaauh biouv ndiangx caux yietc zungv lomc-huaang nyei ndiangx kou nqaai nzengc. Zuangx mienh nyei njien-youh zitc nzengc mi'aqv. Zuangx mienh nyei njien-youh zitc nzengc. Hnangv naaic za'gengh benx yietc norm hnoi dongh wuov oix daaih taux benx mborqv njaaux nyei hnoi, dongh taux I^saa^laa^en Mienh ndongc naaic kouv nyungc oc. Ninh mbuo nyei gaeng-zuangx haiz oix nqaai, oix zitc nzengc, maiv yietc nyungc nzengc. Hnangv nor naaic, gengh oix zuqc nzauh nyiemv aqv nyungc, gengh taux ziangh hoc oix zuqc goiv hnyouv nzuonx aqv nyungc. Weic zuqc norm hnoi dongh wuov Tin-Hungh bun naaiv Yo^en buatc ndaangc aeqv, duqv douc waac donv ninh mbuo gorngv norm hnoi dongh Tin-Hungh dingc ziangx mborqv njaaux ninh mbuo naaic gengh kouv haic aqv. Nzunc hnoi mbuo mangc taux da'nyeic douc oc. Tin-Hungh gorngv liuz dongh wuov domh naanc zingh, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx norm hnoi daaih mborqv njaaux ninh mbuo naaic ndongc haaix kouv liuz, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv dongh wuov longx aqv. Yiem 13 yiemc gorngv oix zuqc goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Sai mienh aah! Meih mbuo oix zuqc zuqv jienv la'maah ndie cou nzauh nyiemv. Meih mbuo yiem ziec-dorngh fu-sux nyei sai mienh aah! Oix zuqc qaqv nyiemv mbui. Meih mbuo fu-sux nyei Tin-Hungh nyei mienh aah! Meih mbuo fu-sux yie nyei Tin-Hungh nyei mienh aah! Daaih maah! Heuc ninh mbuo daaih taux, heuc ninh mbuo gengh oix zuqc nyiemv mbui aqv. Mv zeiz njien-youh nyei yiem aqv, mv zeiz mv guen mv sic nyei yiem aqv. Naaiv ninh mbuo naanc zingh nyei hnoi dongh Tin-Hungh mborqv njaaux nyei gengh hniev haic aqv. Gengh taux ziangh hoc mbuo gengh zuqc goiv hnyouv aqv. Oix zuqc nyiemv mbui aqv. Oix zuqc zuqv jienv la'maah ndie cou. Zuqv jienv la'maah ndie cou se pou-tong sai mienh se zuqv ninh mbuo sai nyei lui, gengh zoux duqv nzueic haic nyei. Mv baac norm ziangh hoc naaiv mbuo mv haih zuqv deix lui aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc zuiz aqv. Mbuo gengh oix zuqc goiv hnyouv nzunc aqv. Yie jiex daaih ninh gorngv zuqv jienv la'maah ndie cou jiex muonz, weic zuqc fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv yiem meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv dangx mi'aqv. Sai mienh maiv hiuv nyanc aqv, liemh fongc horc bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv yaac mv maaih aqv. Maiv dauh ndau wuov maaih hien hnyouv, maaih ndau wuov haaix nyungc daaih fongc horc, weic zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo gengh kouv haic nyei. 14 yiemc, oix zuqc dingc ziangx norm zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, heuc meih gapv zunv daaih zoux leiz-baaix, heuc zuangx mienh gox caux yiem deic-bung nyei yietc zungv baeqc fingx daaih zoux, daaih taux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei biauv heuc jienv tov. Naaiv se mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc nyiemv, oix zuqc nzauh, oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc daaih zoux leiz-baaix, daaih buangh Tin-Hungh, daaih lorz Tin-Hungh, daaih nduov nyiemv, tov nyiemc zuiz bun Tin-Hungh aqv. Liuz yiem 15 yiemc, laaix zuiz nyei naanc zingh, aengx gorngv borqv jienv mingh gorngv nduov wuov, ninh mbuo haih buangh nyei naanc zingh ndongc haaix kouv nyei. Yiem 15 yiemc, kouv aqv, wuov norm hnoi oix taux, Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv. Se gorngv taux wuov norm hnoi dongh Ziouv dingc ziangx, oix dingc ninh mbuo zuiz norm hnoi taux. Oix yiem nernh jiex wuov dauh daaih yaac benx norm nyungc-nyungc zuqc mietc nyei hnoi. Norm hnoi naaiv benx nernh jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh dingc daaih nyei hnoi. Liuz norm hnoi naaiv benx bun nyungc-nyungc zuqc mietc nyei hnoi. Se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv, norm hnoi gengh taux aqv. Nyanc hopv dorng jienv yie mbuo nyei m'zing dangx mi'aqv. Yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv nyei njien-youh caux orn-lorqc jiex mi'aqv maiv zeiz? Ga'naaiv nyim yiem ndau-ndiev huv mi'aqv. Siou ga'naaiv nyei dorngx zuqc guangc huaang, lamz yaac huv waaic njiec, weic zuqc mbiauh kou nqaai mi'aqv. Naaiv se ninh mbuo haih buangh deix. 18 yiemc, saeng-kuv qaqv heuc, ngongh guanh yaac lunc, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih miev ciangv. Ba'gi yungh caux yungh guanh fih hnangv nyei zuqc kouv. Ziouv aah! Yie heuc jienv tov meih weic zuqc douz buov mietc deic-bung-huaang nyei miev, miev-ciangv, douz mietc buov nzengc lomc-huaang nyei ndiangx. Liemh hieh zoih heuc jienv tov meih weic zuqc ndoqv nyei wuom nqaai mi'aqv. Douz yaac buov waaic lomc-huaang nyei miev nzengc, miev-ciangv. Hnangv naaic nor, nduov wuov naaiv hnoi gengh kouv haic nyei. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv nduov wuov Tin-Hungh gengh nduov wuov mbenc ziangx yietc norm hnoi daaih siemv dingc I^saa^laa^en Mienh daaih nduov wuov ziqc zuiz Tin-Hungh zoux waaic oc. Tin-Hungh gengh nduov wuov oix bun kouv haic nyei hnoi daaih taux ninh mbuo dingh ziangx aqv. Ninh mbuo yietc diuc hnangv, maiv ganh nyungc oix zuqc zoux aqv. Se yietc diuc hnangv, gengh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv. Naaiv mbuo aengx daaih taux nduov da'nyeic zaang, yiem 12 yiemc ninh gorngv taux goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, gengh oix zuqc goiv hnyouv oc. 12 yiemc gorngv, Ziouv gorngv, Maiv gunv hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc, oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie. Yietc norm dorngx dongh haih tengx duqv ninh mbuo se nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Oix zuqc norm hnoi gengh taux taux aqv, maiv maaih haaix nyungc haih goiv duqv aqv. Oix zuqc betv meih mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz betv meih mbuo nyei lui-houx. Naaiv norm dorngx naaiv gengh njaaux duqv mbuo longx haic. Weic zuqc pou-tong naaic, mbuo baamh mienh naaic, nduov goiv hnyouv naaic mv zeiz gengh goiv gu'nyuoz hnyouv niaa. Nzunc baav mbuo goiv ga'nyiec beih hnangv. Maaih deix mienh naaic betv lui-houx, mv baac mv betv hnyouv. Hnyouv naaic mv kangv goiv, mv kangv tiuv, mv baac zoux ga'nyiec beih bun mienh buatc gorngv, Ov, ninh mbuo hnyouv mun goiv hnyouv aqv. Ninh mbuo zoux tong leiz hnangv, guaih betv mbuo nyei lui. Hnangv jangx mbuo duqv haiz gorngv Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv mbuox ninh mbuo sai mienh gorngv, oix zuqc, mv dungx zuqv sai mienh nyei lui aqv, oix zuqc zuqv la'maah ndie cou nyei aqv. Se betv nzengc lui daaih dorh la'maah ndie cou daaih zuqv jienv. Naaic se gorngv meih zoux hnangv naaic, se gorngv meih gengh yiem gu'nyuoz hnyouv mun taux zuiz, gengh zieqv duqv meih zuqc zuiz dorngc Tin-Hungh nor, naaic nyungc aqv benx betv gu'nyuoz hnyouv nyei aqv. Mv baac se gorngv mbuo kungx betv ga'nyiec lui beih, hnangv buatc mienh zoux mbuo yaac gan jienv zoux nor, naaic Tin-Hungh buatc nyei aqv. Tin-Hungh yaac mv guangc ninh mbuo zuiz nyei aqv. Hnangv nor naaic ninh mbuo mv haih piatv Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi, dongh Tin-Hungh liepc ziangx wuov. 14 yiemc, haaix dauh haih hiuv duqv nziex ninh haih goiv za'eix ziouc korv-lienh mienh, yaac ceix fuqv bun ninh mbuo maiv fongc horc nyei laangh ziqc, maaih fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gengh goiv hnyouv, gengh betv mbuo nyei hnyouv, gengh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, Tin-Hungh nziex, haaix dauh haih hiuv duqv? Se gorngv meih hnangv naaic zoux nor, se gorngv meih gengh goiv hnyouv nyungc nor, nziex wuov Tin-Hungh aengx haih goiv hnyouv maiv dingc meih mbuo nyei zuiz nyei aqv. Norm hnoi dongh Tin-Hungh dingc ziangx norm hnoi naaic, Tin-Hungh oix haih guangc ninh mbuo nyei zuiz daaih, aengx haih ceix fuqv bun ninh mbuo, aengx maaih laangh ziqc daaih fongc horc bun Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei biauv nyungc. Oix zuqc yiem Si^on biopv jorng, oix zuqc dingc ziangx norm zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, heuc mienh gapv zunv zoux leiz-baaix. Oix zuqc mbuox zuangx baeqc fingx gapv zunv, aengx saax gapv zunv nyei mienh cing-nzengc, bun zuangx mienh gox daaih zunv, dorh fu'jueiv liemh hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz gapv zunv daaih. Siang-laangh caux siang-muangz oix zuqc cuotv ninh mbuo nyei gen daaih. Naaiv se gorngv taux muonc nyei, gorngv taux gorngv haaix dauh oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc biomv jorng bun cing gorngv heuc faaux Tin-Hungh, zoux mbui nyei, heuc faaux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz za'gengh wuov tov Tin-Hungh aqv nyungc. Liuz aqv, dongh oix zuqc goiv hnyouv nyei mienh, zuangx baeqc fingx aqv, oix zuqc gapv zunv daaih fioux ganh cing-nzengc, goiv mbuo nyei eix leiz aqv, bun zuangx mienh gox, gox ndongc haaix yaac zuqc cuotv nzengc daaih goiv hnyouv aqv. Fu'jueiv yaac zuqc dorh heuc ninh mbuo cuotv daaih goiv hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Gu'nguaaz la'haaix oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh weic mbuo nyei gu'nguaaz, dongh wuov tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Siang-laangh siang-mbuangz dongh wuov dorng jangx jaa bueix jienv gu'nyuoz gen oix zuqc cuotv daaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nyei. Naaiv bun cing taux gorngv mbuox ninh mbuo yietc zungv baeqc fingx oix zuqc maiv maaih yietc dauh nduov wuov maiv goiv hnyouv, cingx daaih haih duqv, nziex haih duqv Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh mbuo liuz, mv dingc ninh mbuo zuiz nyungc oc. 17 yiemc, bun fu-sux Ziouv nyei sai mienh yiem capv cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx caux ziec-dorngh mbu'ndongx nyiemv. Sai mienh yaac zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, zuqc yiem wuov ziec-dorngh nza'hmien maengx nyiemv, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Aengx gorngv, Ziouv aac, tov korv-lienh meih nyei baeqc fingx, maiv dungx bun meih nzipc nyei buonc zuqc mienh huotv, zuqc maanc guoqv mienh longc zoux gouv gorngv, Yiem maanc fingx mbu'ndongx meih weic haaix diuc oix zuqc gorngv, gorngv meih mbuo nyei Tin-Hungh ni? Eix leiz se ndo wuov, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz daaih, ndo wuov, bun ninh mbuo mv zuqc ganh fingx mienh huotv ninh mbuo, mv zaangc Tin-Hungh nyei mienh huotv ninh mbuo, gorngv meih mbuo nyei Tin-Hungh ni, yie haiz mi'aqv, tov mv dungx maaih norm hnoi daaih taux. Naaiv se ndo wuov benx ndo wuov donv taux mbuo yietc zungv, dongh wuov mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Ziex nzunc mbuo ziqc zuiz dorngc Tin-Hungh, mbuo zungv mv zeiz hnangv nor maaih jopv-nyeic daaih mborqv la'haaix, mv baac mbuo gengh ndortv njiec taux ndoqv nyei ziangh hoc oc. Mbuo duqv buatc taux wuov Ndaawitv Hungh Diex dongh ninh ndortv njiec zuiz nyei ziangh hoc, ninh gengh dorh wuov ninh mbuo haaz ninh nyei m'nqorngv, ninh gengh haiz wuov ninh nyei orn-lorqc njien-youh naaic za'gengh nqaai nzengc, ninh nyei hnyouv naaic za'gengh wuov Tin-Hungh gengh maiv huin hmien mangc ninh aqv, gengh guangc ninh aqv. Ninh gengh haiz hnyouv mun haic norm ziangh hoc naaic, ninh gengh haiz baengh orn dongh ninh maaih yiem Tin-Hungh wuov wuonv hnyouv, dongh wuov ninh duqv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh duqv benx Tin-Hungh nyei wuov naamh nyouz, duqv benx Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh longc ninh naaic, ninh gengh haiz Tin-Hungh huin hmien mv mangc ninh aqv. Ninh gengh njiec taux ndoqv mi'aqv. Ninh siangx oix zuqc tov gorngv, tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, tov Tin-Hungh bun deix baengh orn daaih nqaang nzuonx bun ninh. Ziex dauh dongh wuov zoux jiex Tin-Hungh nyei gong, ziex dauh dongh wuov zoux, yietc dauh dangh benx longx nyei Yesu mienh zeiz, dongh wuov duqv ziqc zuiz dorngc Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv nor, da'hnangv nor, gengh ndortv nzengc mbuo nyei jaax, ndortv nzengc mbuo nyei mengh dauh mengh hoc, dongh bun mienh caaiv gorngv, meih ni zinh ndaangc benx Tin-Hungh nyei mienh ni, meih Tin-Hungh nyei haaix mi'aqv. Hnangv nor, hnangv naaic nor, yietc diuc dongh wuov mbuo zuqc zoux se zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv zeiz dongh wuov goiv beih zaangc hnangv, goiv mbuo nyei eix leiz, goiv mbuo nyei fiem-fingx, gengh mv zeiz betv mbuo nyei lui hnangv, gengh zuqc betv mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh mangc gorngv mbuo gengh hnamv nzuonx aqv, mbuo gengh zieqv duqv mbuo dorngc mi'aqv, mbuo gengh zuqc nyiemc zuiz aqv. Dongh naaiv nyungc goiv hnyouv naaic aqv, mbuo haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo haih duqv zien nyei baengh orn nzuonx daaih. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ziouv, naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv taux gorngv zanc-zanc longc duqv oc. Da'faanh mbuo maaih qangx haih ndorpc, maaih qangx haih ndortv njiec zuiz yietc diuc, mv dungx la'kuqv se zuqc goiv hnyouv, goiv hnyouv daaih haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, aengx duqv nzuonx daaih duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei. Laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. O, laengz zingh njaaux fin-saeng die oc. Laengz zingh fin-saeng die njaaux duqv Ging-Sou za'gengh longx haic bun taux yie mbuo. Bun qangx guei liemh saeng die caux jienv Jiem En fin-saeng duqv muangx Ging-Sou jiex daaih, liuz maaih haaix nyungc jaa nyei fai, fai maaih haaix norm dorngx tengx duqv mbuo. O, laengz zingh Yauh Fuqv fin-saeng lorqc liuz, dorn deix Ging-Sou daaih porv mengh bun mbuo liuz, jangx taux mbuo gitv-gitv lungh ndiev naaic mbuo daaih qiemx zuqc wuov benx guoqv yietc zeiz, benx jiu-baang yietc zeiz, benx gorqv-zeqc nyei mienh yietc zeiz, mbuo zungv fai mbuo zoux dorngc nyei qangx mbuo za'gengh horpc zuqc hnangv naaiv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei zoux horpc Tin-Hungh nyei orqc. O, liuz nor daaih laengz zingh hnangv oc. Yie se mv gorngv aqv, gorngv mbuo naaiv duqv aqv. Kai fin-saeng aac, Jiem En fin-saeng aac. Ndau wuov. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie ganh se haiz yaac mv haih tipv haaix nyungc camv oc, mv baac yie ganh nor se hnangv jangx laengz zingh yaac fuqv fin-saeng gorngv taux naaiv yaac orn yie nyei hnyouv, yaac bun yie oix zuqc hnangv jangx gorngv faix fim oc, mbungh yie ganh nyei maengc. Yaac hnamv taux mbuo maiv gunv haaix haaix baan mienh, weic zuqc mbuo goiv hnyouv nyei jauv naaic mv zeiz gorngv oix zuqc mbuo benx jiu-baang mienh hnangv, zoux fin-saeng mv zuqc goiv hnyouv yaac mv zeiz oc. Weic zuqc fin-saeng yaac njaaux gorngv goiv hnyouv nyei jauv mv gunv benx sai mienh fai mienh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh aengx caux baeqc fingx, yietc zungv oix zuqc maaih, mbuo zuqc zanc-zanc oix zuqc goiv hnyouv. Weic se gorngv goiv hnyouv nor, jomc nyeic faanv naaic se benx mbu'ndongx jomc nyeic nor mv nangc gamh nziex, mv baac gorngv faanv naaic se eix leiz gamh nziex nyei oc. Hnangv naaic nor eix leiz Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi naaic gengh, se gorngv mbuo mv goiv hnyouv nor, oix zuqc maaih jomc nyeic faanv, eix leiz Tin-Hungh za'gengh dingc zuiz oc. Liuz naaic, buatc norm dorngx orn yie nyei hnyouv se yie buatc joux fin-saeng gorngv taux ndau wuov zei caux nyiemc zuiz nyei jauv, njaaux taux mbuo mv gunv haaix baan mienh oc. Nzunc baav mbuo goiv hnyouv, mbuo hnamv taux mbuo ganh goiv hnyouv, fu'jueiv mv zuqc goiv hnyouv fai auv gox mv zuqc, mbuo ganh goiv. Mv baac mbuo muangx naaiv buatc norm fangx se benx hnangv jangx yietc zungv hmuangv doic, yietc zungv gox nyei fu'jueiv haaix nyungc yaac zuqc goiv hnyouv. Naaiv benx hnangv jangx norm fangx liuz naaiv yie ziouc jangx taux, se gorngv Tin-Hungh nyei, jangx zuqc naaiv Yonaa oc, mingh zunh kuv fienx wuov, ninh mbuo yietc zungv hungh hungh caux baeqc fingx goiv hnyouv liuz Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo nyei zuiz, benx mingh duqv fangx, ndau wuov Yo^en kuinx I^saa^laa^en Mienh yaac kuinx mbuo se gorngv, mbuo za'gengh goiv hnyouv hnangv fin-saeng gorngv oc, mbuo betv hnyouv nor, mv zeiz betv lui, mv baac betv hnyouv nor, benx mingh duqv Tin-Hungh korv-lienh nor, Tin-Hungh mv dingc mbuo nyei zuiz. Mv gunv mbuo dorngc hnangv haaix, mbuo janx zuqc Ndaawitv yaac, Tin-Hungh ninh gengh betv hnyouv, ninh goiv hnyouv yaac Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz oc. Liuz mv baac ninh zipv nyei se ninh zuqc deic-bung mbaang, zuqc siouc kouv nyei weic zuqc ninh zoux nyei zuiz, mv baac Tin-Hungh mv za'gengh dingc ninh. Hnangv naaic, naaiv benx yietc norm orn nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh weic mv yiemc Ging-Sou aqv. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Kai fin-saeng aac, maaih nyungc jaa fai maaih nyungc? Fin-saeng mv duqv koi jienv maiv, mv duqv koi. Ok, koi maiv. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng bun qangx. Yie fuqv fin-saeng njaaux nor, yie mv baac muangx jienv mingh, aengx mangc jienv Janx Ging-Sou mingh fih jangx. Nzunc baav mangc mienh nyei naaiv mv nangc bieqc hnyouv nor, mv baac se mangc Janx nyei caux tengx jienv naaiv bieqc hnyouv. Naaiv ih muonz naaiv se yie fuqv fin-saeng gorngv nor, yie zuotc duqv juqv joux waac fin-saeng aac. Juqv joux waac. Gorngv se buo joux naaiv se gorngv taux lungh ndiev goiv yienc. Aengx nqa'haav buo joux naaiv se mienh goiv hnyouv. Lungh ndiev goiv yienc, mienh goiv hnyouv. Yie jangx duqv deix juqv joux, gorngv zuotc duqv deix juqv joux waac daaih zorpc jienv haiz gorngv, haaix jangx gorngv nzoih dongh fin-saeng njaaux nyei jauv fai lungh ndiev goiv yienc, mienh goiv hnyouv. Gorngv taux lungh ndiev nor, yie buatc gorngv taux hieh zoih fai, ndau wuov, caux jienv ndau wuov lomc zaangc fai, yaac caux jienv ndau-touv fai goiv yienc nzengc. Naaiv se lungh ndiev, lungh ndiev goiv yienc. Gorngv taux mienh goiv hnyouv nor, yie buatc fin-saeng gorngv taux, mv gorngv mienh gox mienh, m'jangc m'sieqv, lunx gox, haaix baan mienh oix zuqc goiv hnyouv nzengc. Naaiv se mienh goiv hnyouv nor zuqc dauh dauh goiv hnyouv nzengc. Naaiv se laengz zingh yie fuqv fin-saeng lorqc, zuotc duqv juqv joux ih muonz aac. Lungh ndiev goiv yienc, mienh goiv hnyouv. Mv zeiz lungh ndiev, lungh ndiev goiv yienc, mienh goiv hnyouv. Laengz zingh fin-saeng, zuotc duqv juqv joux waac heix duqv jangx. Laengz zingh mbuo buo dauh fin-saeng aengx daaux nqaang panh pei se dorh Ging-Sou nyei waac dorh daaih longc, mv zeiz jaa, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh. Liuz aqv, yie yietc nyungc dongh gorngv taux daaux nqaang daaih maaih daapc jienv dongh fin-saeng mbuo duqv orn hnyouv nyei, tengx nyei yaac liemh go naaic. Liuz mv baac aengx daaux nqaang daaih yie ganh maaih lamh hnamv taux dongh wuov fin-saeng die njaaux jienv mingh, hnamv jienv mingh gorngv taux gorngv dongh Tin-Hungh nyei baeqc fingx mv muangx Ziouv nyei waac. Tin-Hungh dingc zuiz se bun jomc-nyeic faanv, nyanc baaix nzengc, qui nzengc, ndiangv nzengc, mv liouh yietc nyungc bun. Mbuo yaac hnamv taux gorngv naaic, jiex daaih weic Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh yiem loz-ngaengc buv njaaux. Liuz mbuo aengx daaux nqaang daaih yie hnamv taux gorngv aengx maaih yietc nyungc nzauh jiex se ih jaax hnoi nyei mienh. Ninh mbuo maaih deix zieqv mv duqv Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Maaih deix Tin-Hungh dingc zuiz mv baac ninh mbuo buatc mv zeiz Tin-Hungh dingc zuiz ninh mbuo. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, liuz mbuo ziouc zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo mv goiv hnyouv, mbuo hnyouv ngaengc, maaih doix-dekc Tin-Hungh liuz Ziouv dingc mbuo nyei zuiz. Ziouv dingc mbuo nyei zuiz laaix. Hnangv haaix nor maaih deix laaix mbuo se gorngv mbuo maaih Singx Lingh dorh mbuo, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc zieqv duqv norm Tin-Hungh zoux nyei gong nyungc. Mv baac mienh maaih deix laaix mv duqv Singx Lingh dorh, ninh mbuo mv maaih lingh wuonh nyei m'zing, ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Se gorngv ninh mbuo doqc yiem Ging-Sou gorngv daaih, ninh gorngv laaix loz-hnoi naaic maaih hnangv, ih zanc naaic mv maaih aqv. Ih jaax hnoi naaic mbuo dongh nzauh jiex dongh joux, nzauh jiex ih jaax hnoi lunx baan mienh aqc duqv goiv hnyouv. Ninh mbuo gorngv taux gorngv zinh ndaangc hnoi naaic maaih, ih jaax hnoi naaic mv maaih. Maaih deix nor daaih gorngv nor gorngv, weic ih jaax hnoi mbuo mbuoqc cuotv daaih lungh ndiev gorngv Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, Yesu ndaam nzengc div nzengc, ih jaax hnoi mv douc naaic mv maaih nyungc sic lorqc. Ih jaax hnoi weic zuqc Tin-Hungh kungx gorngv taux Tin-Hungh hnamv mienh hnamv mienh, Tin-Hungh ceix fuqv, Tin-Hungh ceix fuqv hnangv mbuo naaic hnangv. Ninh mbuo mv gorngv taux gorngv Tin-Hungh dingc zuiz. Ninh mbuo yaac hnamv taux gorngv, maaih deix hnamv taux gorngv, ov, laaix Tin-Hungh se hnangv mbuo diex maac wuov, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv nyei, maiv gunv zoux dorngc ndongc haaix, ziqc zuiz ndongc haaix, da'faanh mbuo nyei fu'jueiv goiv hnyouv, mbuo nyei fu'jueiv nyiemc zuiz, Tin-Hungh yaac guangc zuiz bun mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Ninh mbuo yaac mv haih dorh daaih beiv hnangv naaic longc. Mbuo nzauh jiex se ih jaax hnoi. Ih jaax hnoi mbuo aengx gauh nzauh jiex se dongh wuov cuotv seix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei mienh. Ninh mbuo yaac maiv hiuv jiex mienv nyei mueix, yaac maiv hiuv Tin-Hungh nyei mueix. Ninh mbuo yaac maiv sienx maaih Tin-Hungh, yaac maiv sienx maaih mienv. Mbuo nzauh jiex dongh nyungc aqv. Ninh mbuo mv sienx maaih Tin-Hungh yaac mv sienx maaih mienv. Ninh mbuo yaac mv sienx Tin-Hungh dingc zuiz. Se ih zanc mbuo maaih nduqc nyungc mbuo gox mv baac mienh se mbuo daux gaux weic hnangv, tov Tin-Hungh orn hnyouv, tov Tin-Hungh koi hnyouv, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih lingh wuonh nyei m'zing. Se hnangv nor lorqc, yie ganh nyei buonc mv zeiz jaa daaih se haih duqv Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv yaac orn hnyouv mbuo yaac nzauh taux mbuo nqa'haav houx nqaang nyei jauv. Gorngv taux goiv hnyouv nyei jauv se mbuo ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv, maaih deix naaic mienh yaac mv buatc, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo ziepc zuoqv goiv hnyouv, mv ziepc zuoqv goiv hnyouv, mbuo baamh mienh mbuo daaih mv dunh yunh maaih zoux dorngc mbuo ziepc zuoqv goiv hnyouv, mv ziepc zuoqv goiv hnyouv. Maaih deix mienh yaac mv zieqv duqv, zieqv mv duqv mbuo yietc baeqv buonc baeqv, mv baac mbuo ganh caux Tin-Hungh naaic Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mbuo yietc baeqv buonc baeqv. Se longc jienv jiex se oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh se dongh naaic hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh wuov saeng die njaaux duqv Ging-Sou longx haic yaac laengz zingh wuov gu'nyuoz saeng die, Jiem Eng saeng, caux jienv Kaeqv saeng aengx maaih wuov borqv jienv duqv waac orn hnyouv aengx gorngv cuotv daaih yaac orn duqv ganh dauh, sienx gorngv orn duqv ganh dauh, mv zeiz weic mbuo ganh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor oc, mangc gaax maaih haaix nyungc siang fai, yaac fuqv sai die aac, maaih haaix nyungc jaa fai? Sai die mv koi maaih, sai die mv koi oc, mv koi. Laengz zingh yietc zungv fin-saeng tengx jienv, laengz zingh yietc zungv fin-saeng tengx jienv daaih, jaa tengx jienv tipv, wuov gengh wuov bun mbuo hnamv duqv gorngv wuov mv gunv loz-ngaengc buv nyei ziangh hoc yaac zeiz, ih jaax hnoi yaac zeiz, Tin-Hungh hnamv mbuo nyei, Tin-Hungh wuov siemv duqv mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc hnangv wuov da'yietv Ko^lin^to 11 zaang gorngv taux nor, wuov mbuo maaih deix mbuo mv goiv hnyouv, nyanc singx hnaangx haaix, zuqc mun, zuqc daic, maaih deix zuqc nduov mau, se weic zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mv oix bun mbuo mingh caux mbuo baamh gen zuqc siemv zuiz. Hnangv naaic nduov gorngv mbuo duqv haiz Singx Lingh nyei qiex, haaix zanc nduov mbuo mingh pien fai mingh dorngc jauv, mbuo duqv haiz Singx Lingh nyei qiex hnangv ih zanc douc waac nyei mienh, Yo^en, douc waac donv I^saa^laa^en Mienh nor, gorngv domh hnoi oix taux aqv, dingc zuiz hnoi taux nor, mbuo gengh oix zuqc gaanv goiv hnyouv nyei. Ndaangc domh hnoi daaih taux mbuo nyei, wuov, se gorngv mbuo goiv hnyouv nor, wuov, mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux deix, mv baac mbuo mv ndortv deic nyuoqc nyei. Gorngv mbuo mv goiv hnyouv nor, mbuo gengh baamz jienv zuiz mingh nor, wuov taux domh hnoi daaih taux gengh kouv haic bun mbuo nyei. Hnangv se benx oix hiuv taux mbuo ih zanc mbuo gan Tin-Hungh nyei maengc yaac fih hnangv nyei, zuqc hnangv nor goiv fim. Laengz zingh camv oc, laengz zingh mienh muoz tengx jienv. Nor se laengz zingh sai-diou. Kaiv Saeng aac, mangc gaax aengx maaih haaix nyungc mienh muoz qiemx zuqc daux gaux weic fai hnangv haaix fai, fai maaih haaix nyungc fienx? Naaiv Wuonh Dingc oc. Wuonh Dingc gorngv laengz zingh Ziouv nyei bou mbuo biaa laanh aengx tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc. Yie mbuo, yie nyei mbuox heuc Wuonh Dingc. Ih zanc yie yiem jienv yiem jienv haengh, mangc mv nangc cuotv aac, haengh guoqv. Yiem jienv Hàn Guoqv oc. Jienv Hàn Guoqv, yiem jienv Hàn Guoqv, Jai Mun nyei hmuangv doic, yaac benx sienx fim mau haic. Tov saeng mbuo daux gaux weic deix yie oc. Laengz zingh, laengz zingh camv. Dangh tov guv liemh fin-saeng tengx daux gaux weic orqc, fin-saeng. Ok, dangh heuc Waanc Dinh, jangx hiuv duqv ninh nyei nor, ninh janx-zei, ninh mbuox daaih heuc Wuonh Dingc oc. Wuonh Dingc, Wuonh Dingc. Duqv doz daaih youz ninh aengx mingh nzuonx Hàn Guoqv mingh zoux gong. Hàn Guoqv naaic ndau wuov ເກົາຫຼີ orqc. ເກົາຫຼີ. Hàn Guoqv ເກົາຫຼີ. Hnangv daaih dongh dauh youz mv bei ninh aengx nzuonx mingh zoux gong oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Ninh benx yietc dauh dongh wuov tengx mangc dienx taaih, daux gaux weic ninh gorngv Jai Mun caux hmuangv doic nyei sienx fim orqc. Haiz maanc dauh, o, duqv fin-saeng doqc mbui deix oc naaiv. Dauh naaiv Huaang Sing, Huaang Sing ninh gorngv, Jiem En fin-saeng aac, yie yiem 2008 duqv buangh nzunc fin-saeng jiex daaih, yie lauh haic mv duqv buatc fin-saeng aqv. Ih muonz cingx daaih duqv buatc fin-saeng meih. O, gorngv taux fin-saeng orqc, ninh duqv yiem 2008 za'gengh ndaauv haic loh. Aav lamh deix 19 hnyangx aqv. Aav lamh deix 20 hnyangx aqv. Oix zuqc gaanv gaanv daaih lorz fin-saeng oc. Gaanv gaanv daaih lorz fin-saeng. Gaanv mingh, yiem Janx-Zei Guoqv mv buangh zuqc mingh taux Taiv Guoqv lorz orqc, lorz fin-saeng. A'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv. Naaiv gorngv, tov naaiv, tov laengz zingh. Mangc liuz aqv. Gorngv zuqc yie mbuo yiem tongc ndo mangc yiem hiuv nyungc aqv. Doqc mv nangc cing. Aengx tov fiev nzunc oc. Zanc Li Kim oc, Zanc Li Kim, Zanc Li Kim. Kaeqv saeng doqc duqv mingh saah? Yie mv baac haih doqc, meih doqc maah. Mbaanh Zuangx, ninh gorngv mv zuangx, yie tov fin-saeng mbuo daux gaux, dauh dauh daux gaux weic yie oc. Yie haiz buangh zuqc haaix nyungc? Kouv hnyouv fai hnamv daaih daaih? Kouv hnyouv fai? Daux hnyouv nyei sic. Se buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, seix hnyouv nyei sic sai. Haiz nzauh, tengx mbenc duqv sung. Haih mbenc duqv sung, tengx daux gaux weic. Mbaanh Zuangx, Mbaanh Zuangx. Zingh oc. Yaac mingh duqv buangh zuqc nyungc seix hnyouv nyei sic aqv, mv hiuv aqv, Tin-Hungh hiuv duqv. Se heuc Wuonh Fouv, Wuonh Fouv, Wuonh Fouv Faan. Daux gaux weic ninh gorngv taux laengz zingh, laengz zingh, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Laengz zingh yaac tov Ziouv ceix fuqv bun, laengz zingh camv. Gorngv dauh naaiv Huaang Zung Taeng, daaih se Taeng, Huaang Zung Taeng. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv oc. Dauh Yienc, dauh Yienc gorngv baengh orn ndorm a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, yaac duqv orn-lorqc haic yiem Giduc nyei nza'hmien. Tov ceix fuqv, ceix qaqv, ceix en bun fin-saeng mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Laengz zingh dorc. Mv daaih naaiv benx Canh Zeiv mienh muoz. Canh Zeiv mienh muoz, ninh gorngv Mbanc Van Mbaengc, Mbanc Van Mbaengc. Gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo, mbuo duqv hoqc Ging-Sou oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh, dauh dauh oc. Naaiv Fuqv Gan daaih jangx mbuo daux gaux weic wuov nyei, naaiv nyei weiv nyei sieqv wuov i hmuangv wuov. Jangx heuc mbuo daux gaux, jangx mbuo ndaangc mbuo zungv daux gaux weic mbuo mi'aqv. Tov zorqv yie Ziouv nyei bou ziex laanh fin-saeng, yie qiemx zuqc fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei sieqv Sen Tiqv Gim, butv juangv ih zanc yiem jienv ndie-sai biauv ndapv minh. Ndaangc mbuo jangx mbuo daux gaux weic ninh mbuo mi'aqv. Dorh Liuz Lakv oc, Dorh Liuz Lakv. Dorh Liuz Lakv gorngv Aamen, laengz zingh fin-saeng camv haic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Naaiv Dangc Yauh Nyaanh, ninh gorngv taux tov zorqv yie biaa dauh fin-saeng oc. Tov Ziouv tipv qaqv caux cong-mengh camv-camv nyei bun fin-saeng mbuo, bun fin-saeng mbuo caux yietc zungv, yietc zuangx mienh muoz fai? Muangx nyei mienh. Oix yietc zungv muangx nyei mienh. Muangx, ziouc muangx, jaaux muangx, jaaux muangx oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh dorc mbuo camv. Dauh naaiv ndau wuov Goiv oc, Ploi Visit Gun ninh gorngv, o, zeiz nyei, dongh fin-saeng gorngv jiex jauv yie buatc ninh ndau wuov, za'gengh fin-saeng gorngv wuov nor, ninh gorngv, o, zeiz nyei nor lorqc, ninh daaih fin-saeng. Deix maaih dauh, dauh naaiv, dauh naaiv wuov, dauh wuov heuc Nzu wuov, ih zanc naaiv technical nyei siang-mbuox yaac kuv heuc daaih haaix nyungc. Ninh gorngv baengh orn, ninh gorngv baengh orn caux Ziouv nyei bou, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Naaiv Meix Lai, Meix Lai, ninh gorngv laengz zingh Ziouv, ninh gorngv laengz zingh Ziouv, dorh zieqc Ziouv, se dorh zieqc Ziouv, yietc zungv fin-saeng mbuo daux gaux bun dongh yie biauv nyuoz, bun yie maaih baengh orn. Ok, Meix Lai, fih naaiv ninh heuc daux gaux weic mbuo biauv nyuoz nyei mienh oc. Yietc zungv se maaih mbu'ndongx oc, fin-saeng aac, laengz zingh. Bun liuz fin-saeng oc, fin-saeng. O, mbuo daux gaux liuz wuov zuov baac fai ganh maaih nzunc? Yie hnangv daaih baac mv bei, zeiz hnangv, fin-saeng. Baac loh. Baac loh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih oc, bun yie mbuo biaa dauh caux jienv ndau wuov mienh muoz camv nyei duqv buangh yiem naaiv ndau wuov Facebook lo haaix daaih juangc jienv muangx fin-saeng njaaux Ging-Sou. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo buatc yie mbuo baamh mienh daaih zanc-zanc hnangv naaiv. Yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo gengh oix zoux horpc Ziouv, nitv Ziouv, mv baac maaih deix qangx yie mbuo yaac hnyouv ngaengc. Yie mbuo leih go Ziouv, zoux dorngc Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx yie mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc nyei mienh yaac haih duqv fingv jiez daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih zanc yaac tov Ziouv tengx deix i dauh mienh muoz zorc ninh mbuo nyei baengc naaiv. Wuonh Dingc ninh yaac ndau wuov jaaiv mun caux ninh nyei hmuangv doic, oix hmuangv doic ndau wuov sienx fim henv jorm hnyouv yiem Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Ninh ganh yaac yiem jienv Hàn Quốc deic-bung zoux gong la'haaix, yaac tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo. Ninh jaaiv gauh kuh yiem deix, jaaiv za'gengh mun gengh aqc haic, aqc duqv zoux gong jiex mingh jiex daaih nyei jauv. Ziouv aac, ndau wuov tov Ziouv tengx ninh oc. Yaac tov Ziouv dau mbuo daux gaux waac tengx jienv ninh hmuangv doic yietc zungv yaac haih jorm hnyouv lorz Ziouv bangc Ziouv, haih ziux Ziouv nyei njang yiem ninh nyei dorngx, maiv gunv yiem haaix yaac baac tov Ziouv tengx oc. Jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv zuangx ninh nyei ndau wuov ninh nzauh, ninh maaih nyauv nyei sic daaih taux ninh nza'hmien. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Ziouv ganh gorngv mbuox yie mbuo gorngv, heuc mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Ziouv aac, meih ganh benx yie mbuo nyei njien-youh, meih ganh benx yie mbuo nyei baengh orn hnangv naaiv. Tov Ziouv tengx ninh oc, yaac tengx jienv dauh muoc ninh maaih haaix nyungc nyauv ninh, tov Ziouv ganh tengx ninh mbenc, tengx jienv ninh hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, tengx ninh jangx jiez gorngv Ziouv caux jienv ninh yiem, Ziouv oix tengx ninh mbenc ninh nyei jauv. Tov Ziouv tengx jienv ninh haih bungx hnyouv nyei bangc Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, caux jienv nor yietc zungv mienh muoz-doic dongh wuov maaih deix mv duqv mbuox yie mbuo nyei, mv baac Ziouv hiuv duqv nyei, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo ziangh hoc yaac nzengc, yie mbuo oix guon ziangh hoc aqv, liuz dieh nzunc aengx Ziouv nyei za'eix yie mbuo dieh nzunc aengx buangh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Fin-saeng, yie tov zuiz aengx tov fin-saeng daux gaux yietc norm hoc-dauh se wuov Wuonh Fongc fin-saeng oc. Laengz zingh Wuonh Fongc fin-saeng ninh fiev nzaangc daaih bun mbuo ziqc jangv naaiv lorqc. Ninh fiev lengc jeiv nyei. Ninh gorngv ninh duqv zunh kuv fienx nor, maaih mienh zipv Ziouv biaa laanh oc. Haiz gorngv yiem wuov jiex, maaih norm laangz yie doqc mv nangc hiuv, mv baac hiuv duqv gorngv yiem, daaih yiem wuov jiex Lai Châu bung, wuov jiex bung oc, se mv gorngv laangz, se gorngv taux bung ndau. Se ninh gorngv heuc tov fin-saeng daux gaux weic ninh mbuo siang-sienx nyei mienh haih maaih sienx fim henv hlo faaux, hnamv daaih maaih ziex nyungc daaih ninh mbuo siang-sienx nyei mienh gamh nziex fai maaih ziex nyungc haih hnangv gorngv haih zoux buoz-ndoqv tuix buoqc fai nor. Tov fin-saeng tengx daux gaux norm ziangh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo a'hneiv haic oc. Ziouv aac, ninh mbuo maaih Ziouv nyei bou, kuv bou mingh zunh kuv fienx, yaac haih dorh duqv mienh nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo gengh a'hneiv haic Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv Jiex Guoqv corc maaih ziex norm dorngx mienh doix-dekc Ziouv nyei kuv fienx, mienh doix-dekc Ziouv, hungh jaa yaac doix-dekc Ziouv. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv oc, da'faanh haaix dauh sienx daaih, tov Ziouv ganh ziux goux ninh mbuo, beu ninh mbuo, tengx ninh mbuo, mv maaih dongh wuov daaih nyauv hoic ninh mbuo nyei sienx fim mau nyei jauv. Mv baac tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo sienx daaih za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx, yiem hnyouv ziepc zuoqv nyei sienx taux daauh taux mueiz. Ziouv aac, dongh nyungc aqv, dongh nqa'haav oix duqv yietc liuz nyei maengc, dongh nyungc aqv oix duqv Ziouv ceix bun nyei ziangh maengc nyei ningv la'haaix wuov. Yie mbuo tov Ziouv oc, tengx jienv ninh mbuo sienx nyei mienh dauh dauh haih souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox hingh jiex nyungc-nyungc dongh dangv ninh mbuo nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv yaac tov Ziouv fih hnangv nyei dongh norm ziangh hoc ceix fuqv bun naaiv Wuonh Fongc caux jienv ninh nyei doic mingh zoux deix gong. Ziouv aac, tengx ninh mbuo maaih qaqv nyei zoux gong yaac mv daan ninh mbuo i dauh hnangv lorqc, maaih camv gau, maaih jorm hnyouv zoux deix gong. Tov Ziouv bun dauh dauh maaih qaqv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo diev nyei jauv, ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv nyei jauv zungv benx hlo nyei zingh nyeic oix liouh jienv bun ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc, tengx ninh mbuo maiv gunv buangh haaix nyungc kouv fai njien-youh fai tengx ninh mbuo sienx wuonv Ziouv mingh wuov douc dorh ziepc Ziouv nyei en. Mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo dingh fai oc, mbuo bye bye mienh muoz oc. Mbuo bye bye mienh muoz. Mbuo dingh, ok. Dingh leiz-baaix hmz mbuo aengx zuqc daaih buangh doic oc, fin-saeng. Dingh leiz-baaix daaux nqaang buangh. Yie fuqv fin-saeng mingh ndaangc mingh lorz mbuo duqv mingh dongh buo. Naaiv baengh orn oc, mienh muoz baengh orn oc, bye bye.